Mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Margaret Mbithe kuma Mwamulai, sub-county-nĩ ya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩũendee kũmeta ĩtina wa kwasya kana kake ka ũkũũ wa myaka 14, ĩtina wa kũkatũma sokonĩ saa 2:30 sya wĩoo na kalea kũsyoka. Kamwana kaa kewetekana ta kanesie kwĩthĩwa kavalũkĩte mũtaũnĩ ũmwe nzĩanĩ ĩsu ya kũthi soko kena maũmĩsye ma kĩvanga mũtwe, ngingo, moko na ĩvu, vala maovisaa ma ũsesei maendee kũthiana kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ ya kĩĩo kya aki kuma Jomvu, Mombasa. Kwĩanana na mwaitũ nĩ kana we atũmie mwanae ndukanĩ mwendo wa saa 2 sya wĩoo kwĩ matukũ 23 mwai mũthelu. Kwa vaati nthũku atesĩ kana ndakamwona ĩngĩ e thayũ. Nilikuwa nimemtuma dukani, nikangojea kutoka saa 2, ikapikia saa 4, hata sioni mtoto. Nikaita majirani, nikawaambia, "Njooni mnisaidie kutafuta mtoto." Tukaingia mitaani, tukamtafuta mtaa ule wetu wa Chamunyu, hatukumpata. Tukaja tena huku mtaa wa Mamlai, hatukumpata. Tukaenda Mikanjuni, hatukumpata. Mpaka ikapikia saa 6, tukarudi tena kwa nyumba. Tukarudi tena, tukakaakaa, tukaingia tena mitaani, tukatafuta tena, hatukumpata mpaka saa 8. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete kũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Nikaamka asubuhi, nikaenda kwa mzee wangu wa mtaa, nikaenda nikamwelezea mtoto alipotea, akaniambia, "Usitafute mtoto, nenda mwanzo Jomvu Kuu Police Station uende uandikiwe OB." Nikaenda nikaandikiwa. Kurudi, nikifika hapa mtaa wa kwetu, nikaanza kusikia watu wakisema, "Kuna mtoto alionekana Mamlai." Sikuambiwa kama mtoto aliuliwa. Kwa hivyo panda uende pale Mamlai, uende uangalie. Kwenda Mamlai, nikaenda nikaangalia, nikapata mapolisi wako pale, majirani wa Chamunyu wote wako pale, wale wa Mamlai wote wako pale, kumejaa sana watu. Aineena na andĩki ma maũvoo e na kyeva kingĩ nũkũelesya kana ĩtina wake kũtũma mwanae na ekala mũno atasyokethya, nĩw'o meewie nzika na ĩtina mambĩĩa kũmũmantha vala mamũkosie na kũamũka aendete kũkũna livoti kwa mũsili wa ndũa kĩsionĩ kyu kya Mwamulai, Jomvu, kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, vala wendekanie ĩngĩ nĩ mũsili ũũ wa ndũa anengane livoti ĩĩ kĩsesenĩ kya volisi. Ĩtina wa kũvika volisi nĩw'o wataviw'e kana ve na mwĩĩ wa kana ka ũkũũ mũnini ũkwatĩkanie wĩkĩtwe vandũ vu Mwamulai, ĩndĩ kũvika vo nĩweethĩie andũ aingĩ mombanĩte vo na kũlilya eethĩa nĩ mwanae, vala wakwatiwe nĩ kĩmako kingĩ na kĩĩo. Nikaenda nikamwangalia, nikapata ameuliwa, akatupwa mahali kuna kishimo tu. Wakiulizana mtoto ni wa nani, nikasema mtoto ni wangu. Kutoka hapo, mapolisi wakaanza kuchukua hatua ya kutafuta wale waliomuua. Wakatafuta, wakatafuta, wakaanza kushikwa tukiwa pale. Kutoka hapo, ikasemekana ni mpaka tumpeleke Makandara. Kupelekwa Makandara, kule Makandara kunatakikana postmortem, mtoto afanyiwe postmortem Monday, na kunatakikana mtoto mwili upelekwe nyumbani. Yaani tuna kazi ngumu sana ya pesa, yenye inataka pesa. Nilikuwa naomba msaada, serikali waingilie katikati, watafute wale vijana, manake ni wale vijana mabangi tu, watafutwe, wapatikane na haki ya mtoto wangu ionekane. Kavindanĩ kau, director mũnene wa sukulu ũla kamwana kaa kanasomea wa Vision Education Center, Juma Lubabo, ũla atianĩte na mwaitũ nũwetie kana kamwana kaa ta kaneena vitii mbingĩ masomonĩ mako, vala yu ũkwenda mĩvĩa ĩla yaĩlĩte yĩke ũkunĩkĩli mwaĩlu, nũndũ kamwana kaa kanoowaiwe vakuvĩ na sukulu ũla kanasomeaa na kĩndũ kĩtuvu mũtwenĩ wako vamwe na ngingo. Lakini cha kushangaza ni kwamba kufikia sasa, wale wahusika zaidi ambao walikuwa ni watatu wao ambao walitumika kwa kukata huyu kijana hawajashikwa na polisi bado. Bado polisi hawajawashika hawa watu, na tuna hofu sisi kama washikadau na kama mwenye shule kwamba kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu hawa vijana hapa mtaani na habari wamezipata na wamepotea kutoka siku ile ilifanyika hii kitendo. Ina maana kwamba kuna njia ambayo inaweza kufanyika kwamba hawa watoto wanaweza kutoroka. Tuko na habari kwamba mmoja wa wale ambao wametoroka yuko na passport, ambapo wakati wowote alikuwa ataweza kusafiri kwenda kule Dubai. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna ukweli wa kwamba huenda serikali isipochukua hatua za dharura, basi wale wahusika, kuacha wale ambao wameshikwa, kuna wengine wataweza kuepuka huu mtego wa kuweza kuua na kuwa hawapatikani. Kwa hivyo tunaiuliza serikali kwamba itumie nguvu yake yote. Tulisema kwamba hiki kiwe ni kipanga cha kwanza cha kumkatakata huyu mtoto na kiwe ni kipanga cha mwisho, kusiwe na mtoto mwingine ambaye anaweza kudhurika ama kufa katika kifo cha aina hii. Vile vile kama tunavyojua, mtoto huyu sisi tulikuwa tunamsaidia kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye ni mwerevu. Tulikuwa tunatazamia kwamba Kennedy atatuletea maksi 350 na kuendelea, na tulikuwa tumeanza mikakati ya kumtafutia wafadhili ili aweze kusaidika. Tunaiuliza serikali kwamba huu ni wakati ambapo ni lazima haki itendeke kwa Kennedy, na vile vile mama pia aweze kuangaliwa, kwa sababu ni mama ambaye ametoka katika zile sehemu za Makueni, ameshtukia kwamba sasa ameingia gharama za kuweza kubeba mwili na gharama zote zingine ambazo zinahitajika. Kwa hivyo haki ni lazima itendeke, na hapa mtaani na Jomvu kwa ujumla, mambo ya madawa ya kulevya yamezagaa sana. Utapata kesi imetokea, mtu atafuatiliwa, hiyo kesi itapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo kumaanisha katika eneo ile iliyofanyika hiki kitendo cha kumuua huyu mtoto, kesi zimetokea pale nyingi za upotevu wa nidhamu. Ukisikia ni bangi imepatikana ni huko, ukisikia ni uuaji ni huko, lakini ile haki haipatikani. Kile chenye tunataka ni haki ifanyike. Haki ndio tunataka, na ule usalama, mtu afanye kazi yake vile anafaa kufanya kazi yake. Joseph Kitheka, ngiripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.